Ciökä 3 bäth 1. Bi yu jiäkni ɛ gam bäth 1 in kuendɛ guk lɛp. Tɛ kɔn guk kɛ lɛp. Cɛ wä dämaari ɛ nɛy ti ŋuan kä yɛ ci la ŋi̱eec. Kɛ ɣöö täämɛ rɛy rial a rɔ jakä ŋi̱eec. Nɛy diaal mɛ ram mi ci na dee ŋi̱eec i̱ jɛn i̱ bɛ na ŋi̱eec. Ku ŋi̱i̱c sometime ti la bath kɛ na kɛ thi̱n. Ɛn ŋi̱i̱c puɔ̱nydɛ, ŋi̱i̱c mi ŋi̱i̱c na kiɛ ŋi̱i̱c duɔ̱ɔ̱r mi ŋi̱i̱c na kɛ jɛ. Tëëkɛ mi di na bath kɛ jɛ. Mi ŋi̱i̱c na kɛ ti ki̱n ŋa̱c ɛ gɔaa di na bath. Dee rat di diɛn wä dɔ̱ŋ ɛn ti lat di tɔ̱ kɛ thuɔ̱ɔ̱k. Ɛ jɛn a kulɛ guk gua̱a̱mɛ ɛn ɣöö ɛn guk kɛ ɣöö lɛp ɛmɛ ɛ jɛ ruacä. Cɛ kɔn kulɛ guk gua̱a̱mɛ ɣöö anɛ diaal ci lap ɛ ŋi̱eec. Kɛ ɣöö ŋa̱cɛ jɛ ɛn ɣöö ba kɔn ɛ tin ŋi̱i̱c kɛ na luk a bum alɔŋ. Nɛy diaal ŋi̱i̱c kɛ na kiɛ nɛy diaal lat kɛ ŋɔaani kiɛ nɛy diaal lat kɛ na ŋɔaani ba kä luk a bum alɔŋ. Kodi ti ŋi̱i̱c na kɛ. Mi wɛ wä te ciɛɛŋ gua̱a̱rdiɛn. Ɛŋu bi tuɔɔkɔ? Ma bakɛ la̱th wi̱i̱du. Kɔn ɛ rial la ruac la lat kɔn ŋɔaani la̱t ni history ni la̱t ni ŋuni. Mi wi̱i̱ wä lat kɛ duɔ̱ɔ̱m cia jɛn. Ci na bath. Ci na bath ɛnɔ. Kɛ ɣöö ji̱n ŋi̱i̱c ci rɛ mɛn na wä duel gɔ̱rä. Ti cir a jɛn naan in käm naan min ci ŋi̱i̱c na kä jɛn ba guɔ̱ɔ̱rä jɛ. A jɛn naan bi wä tɛn nɛy ti gɔ̱a̱r ti di̱t. Ɛ ŋi̱i̱c mi cual i̱ ti cir. Ɛn raan ɛ ti cir. Cäŋɛ ni ɛmɛ la̱t ɛmɛ ɛn täämɛ ŋi̱i̱c. Mi la ruacɛ kä media ni ciaŋ ɛ ŋi̱i̱c. Ɛn ta̱a̱ kɛ run diaal run wäl te wi̱c ruacɛ kä media. Mi bath ɛn na dee nɛy ti ŋuan dee kɛ bath. Kodi ko la ɣä ben ɛ liɛŋkɛ kä la ɣä guɛckɛ. Kä lɛ ruaani kɔn in cä lat ba kä wä liŋ ɛ naath. Nɛ wä ŋi̱i̱c ɛ jɛ ŋi̱i̱c ɛ kɛl. Cärɛ kɛ jɛ ŋi̱i̱c Baibol ɔ. Lakin mi kini kä lɛt ɛ gua̱a̱rdiɛn kɛ ɣöö täämɛ tëë nɛy ti ŋi̱i̱c na lät na ŋɔaani kä ciɛ gua̱a̱rdiɛn. Ɛn ɛ ji̱n lät na ŋɔaani ti ci ma gua̱a̱rdiɛn. Mama gɔaa, mama gɔaa, welcome. Happy Sunday, nyɛ kɔŋ li̱th ŋɔak, happy Sunday. Lät na ŋɔaani dɔ̱ŋ ti tha̱a̱ŋkiɛn ŋi̱i̱c kɛ ci. Sorry, ci network kɛ rɔl da kɔl. Sorry. Network ni ti kɛ ti tɛ ta̱a̱ mi di̱i̱t. A ŋi̱i̱c. A kɛɛliw ci rɔ ma la dan tɛmɛ a ŋi̱i̱c. Mi wa lat kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ca jɛn. Bä rat dädiɛn bä bath. Mi ca rat dädiɛn bath ɛŋu bi tuɔɔk? Ba wä lath wi̱i̱dä. Ba wä lath wi̱i̱dä. A kä lɛp. Lɛp ɛmɛ. Guk lɛp. Guk lɛp. Lɛp ɛmɛ jɛ nɔŋ kɔn riɛk. Rat dädiɛn. Mi ken lɛpdɛ ka̱c. Tëë riɛk mi cia bäkɛ jɛ. Kɛ ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ ruac ɛmɛ kɛ lɛp. Nɔŋ ɛn a dueer diaal. Mi ci lɛpdu tit. Mi ci lɛpdu tit. La dak riku. La dak riku, riku la dakɛ. Lɛ macakɛl i̱ ti dee ben kä ji̱ la dakɛ. Ci kɛn ɛ ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Lakin mi ken lɛpdu tit. La ŋu la tuɔɔkɔ. La ti̱i̱ kɛ riɛk diaal. Ala ŋi̱i̱c ɛmɛ ma lat ɛmɛ, ɛn ŋi̱i̱c ɛmɛ, ɣöö ci nɛy diaal la ŋi̱eec. Ji̱n cu rɔɔdu no̱o̱ŋ riɛk. I̱ bi na ŋi̱eec kɛ ti ken ŋa̱c agɔaa ti kui̱ci. Mi ŋi̱i̱c ji̱ na kɛ ti ken rialikä ti kui̱ci luɔtdiɛn. Ji̱n bi na bath. Kä mi wi̱i̱ na bath riɛk ɔmɔ ba wä la̱th wi̱i̱du. Kɛ ɣöö jɛn cɛ lar gua̱a̱mɛ ɣöö, cɛ lar gua̱a̱mɛ ɣöö nɛy tin ŋi̱i̱c kɛ naath. Naath luk. Bakɛ luk ɛ bumɛ nɛy ŋi̱i̱c kɛ naath. Kɛ ɣöö kɛn diaal la̱tkɛ dueer ti ŋuan. Kɛ ɣöö nɛy diaal ŋi̱i̱c kɛ naath la̱tkɛ dueer ti ŋuan. Canɛ jɛ liŋ. Nɛy diaal ŋi̱i̱c kɛ naath la̱tkɛ dueer ti ŋuan. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p ŋi̱i̱c ɛn ɛmɛ, sometime, tëë ti la rëpkɛ, tëë ti la rëpkɛ, la kui̱ jɛ ci duer la̱t. La kui̱ jɛ ci duer la̱t. Kɛ jɛ ŋi̱i̱c ina. A ji̱n ŋi̱i̱c ina, kä pi̱niɛ, bi rɔ kui̱ ci wä duerä. Ci wä duerä kɛ lɛpdu. Kɛ ɣöö lɛpɛ bɛ la ka̱cɛ. Ɛ jɛn ɛ kuɔl lar guk lɛp, guk lɛp. Bi raan lɛpdɛ dhil yiëk gok, lɛpdɛ biɛ dhil yiëk tiit, mi go̱o̱ri tëk mi gɔaa. Ram mi go̱o̱ri tëk mi gɔaa bɛ lɛpdɛ bɛ dhil yiëk gok, bɛ lɛpdɛ tiit. Kä mi ŋi̱i̱ci naath, tëë ti ŋi̱i̱ci naath bikɛ dhil yiëk tiit, kɛ ɣöö ŋi̱i̱cu kɛ naath. Ɛ jɛn ɛ bi ji̱ no̱ŋ riɛk. Kiɛ ruaacni lat i̱ bi no̱ŋ kɛn riɛk. Ɛ kɛn ɛ bi riaw bä. Kä kɛn ɛ bi no̱ŋ ciaŋ mi jiääk. Kä kɛn ɛ bi ji̱ no̱ŋ mi gɔaa. Kɛ ɣöö ruac ɛn täämɛ jɛn ɛ no̱ŋ kɔn mi gɔaa kɛnɛ mi jiääk. Welcome, welcome nɛy diaal. Welcome, welcome. Happy Sunday. Kɛ ɣöö ruac. Mi keni ruac. A keni ruac, a keni lɛpdu nɛmɛ thilɛ mi jiääk mi ci lat kɛ jɛ jiäk. Thilɛ mi la bäk ji̱, mi dɔ̱diɛn mi dee lo̱k. Lakin kä lɛpdu nɛmɛ, na no̱ŋ ji̱ mi bi ji̱ näk, mi bi ji̱ näk, bi ji̱ näk, ba ji̱ naŋ ni piny. A bi li̱w a ba ji̱ kuny, no̱ŋ lɛpdu jɛ kärɔaadu. Cärkɛ example kan mi yal i̱ dɔɔl ɔ rut. Cɛ ruac, cɛ ruac mi ci rɔ luɔt. I̱ ɣän politician. Kɔŋ Col ɔmɔ ci ɛ ŋa̱t i̱ ci ɛ politician ɛ lath keri thilɛ siasa mi ŋäcɛ. Ɣän ram mi ci siasa gɔ̱r ɛ gɔaa. Ɣän jɛn ɣän ram mi naan ɛ ŋi̱i̱c ŋɔak. Jɛn ɛ lath keri baaŋ thilɛ mi te jɛ thilɛ mi ŋäcɛ. Ɣän guɛ lɛp. Ca lɛp guic. Bä yi lɛp di ku wä ka̱c jɔ. Bä ku ka̱c, bä ka̱c, bä ka̱c, bä ŋɔaŋ, bä wä ka̱c ni kä min bi ci kulɛ wä no̱ŋ riɛk. Ɛ jɛn lar, ɛ jɛn yio̱k kɔn i̱ guk lɛp. A raan lɛp guɔ̱ŋ ni jɛ. Lɛp. A raan la ri̱i̱t, a raan la lat ni mi cɛ car. A raan la lat ni mi ŋäcɛ jɛ ɛn ɣöö nɛmɛ a jɔŋ gua̱a̱dɛ. A la ɣöö misleading, a la misleading ɛ ca jiäkɛ. Kä mɛ ni ɛ Facebook ɔmɛ, mɛ te nɛy thi̱nɛ, kɔn nɛy dee ruac kä Facebook ti. La nɛy ti ciakɛn. La nɛy ti ciakɛn, kɛ ɣöö täämɛ la dädiɛn bia nɛy ruacɛ. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ tekɛ ɣöö ba guic, ba guic ɛ naath. Kɛ ɣöö bɛ dɔ̱ŋ mi na kulɛ no̱ŋ mi ba liŋ mi dɔ̱ŋ ciɛ thuɔ̱k bɔ. Kɛ ɣöö walɛ dɔ̱ŋ diw ɛ jɛ walɛ ɛŋu bä lat ɔ. Mi wee wä guic ɛ walɛ thil mi bä lat. Bɛ rɔɔdɛ wä moc kɛ baŋ mi ka kuɔ cak ɛ jɛn kɛ wi̱cdɛ. Amin, amin, kuäär kɛ di̱t. Bɛ rɔm wä kɛ mi cakɛ kɛ wi̱cdɛ jɛn. Bɛ bɛ nana kä nɔmɔ ba wä kä bɛ thuɔ̱k ci ŋu lɛl nɔmɔ ci na mɛt muc. Ɛn ci na mɛt. Ci na kac kac. Ci na la̱r mi cia jɛn. Kä ŋi̱i̱c ɛn ɛmɔ a jɛn ŋi̱i̱c, ŋi̱i̱c ɛn ɛmɔ, ŋi̱i̱c ɛn ɛmɛ, a jɛn ŋi̱i̱c lɛp ɛmɛ. Ɛ dee kä kɔn nɛy ti bä te kä media ni mi a raan jiön ɛmɔ ka i̱ jɛ la gakä. Bɛ gaak bɛ ŋu ca jiök ka i̱ jɛ. Kä ca nɛn ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r duɔ̱ɔ̱r ɛ kac tha thuɔ̱k lät ɛ la kac kä nɛn kɛ jɛ kä ji̱n kä gaak nɛy yɛ kɔn i̱ ciɛ kac. Kä ca nɛn ɛ kac. Every Sunday jɛ ni a can ki̱n ɛ jɛ kɔn lueek gua̱a̱mɛ. Guk lɛp ram a lɛpdɛ guk kɛ ɣöö lɛpdɛ mi wi̱i̱ ɣä guk. Ji̱n mi tëkdu bɛ gɔaa. Cɛ kɔn ɛ ɣä media dɛ ti lanɛ ti barbar ti di̱t. Ɛ jɛn ɣöö ci nɛ rɔ ŋuɔk thi̱n bi nɛ kɛ lat ci ɣöö i̱ tëë ti gɔw lɔ̱ŋ ti ti thi̱n. Lanɛ ti dee ti ci lɛp kɛ dee lat ciɛ jɛn. Lakin kɛ ɣöö ci nɛ lar ɛ lat kä nɛy. Ɛ dangerous kɛ kui̱ lɛp. Ɛ dangerous kɛ kui̱ lɛp. Kɛ ɣöö mɛn ram mi thil mi dee lo̱k kä ji̱. La ŋɔ̱a̱ŋɛ bɛ duɔ̱ɔ̱k lo̱k kä ji̱. Mɛn ram mi ci dee cop la ŋɔ̱a̱ŋɛ bi ɣä cop bä. Kä leŋu a ruac. A ɣöö ruac. Go̱rɛ ɣöö ba ti̱i̱t. Go̱rɛ ɣöö ba ti̱i̱t. Kɛ wanɛ mɛ cɛ lar kɛ ŋi̱i̱c diaal ɛn kɛn kɛ ŋi̱i̱c ba kɛ luk bum. Ba kɛ luk kɛ luk mi bum bum. Ala lukdiɛn cɛ bi pa̱a̱r kɛ luk nɛɛni diaal, lukdiɛn bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Yan ram mi lɛ duɔ̱ɔ̱r mi jɛn i̱ ŋi̱i̱c naath. Ɛ kun a ŋi̱i̱c kɛ ŋu wal ŋi̱i̱c naath kɛ ŋu wal ŋi̱i̱c naath warɛ bɛ ŋi̱i̱c naath ɔ. Ji̱n ba ji̱ thiec ɛ bum kɛ ŋi̱i̱c ci ŋi̱i̱c naath. Ɛ kua̱r ruac Kuɔth ɛmɛ ŋi̱i̱c naath. Ɛ ji̱ ram kɛɛl kä ji̱ luaak Kuɔth mi la naath ɛ ŋi̱i̱c. Bi ɛ rɔɔd dee li̱w ti̱i̱t ɛ gɔaa kɛ ŋi̱i̱c naath ɔ. Kɛ ɣöö ɛn Baibol ɛmɛ cɛ lar i̱ ca jɛ ca duɔɔk woc thi̱n. Kä ca rɛy rɛ ŋuŋ ti kɔ̱kiɛni. Cɛ lar i̱ ca jɛ woc cikɛ bi ŋɔaani bi woc thi̱n. I̱ kulɛ wä muc kɛ cop. Kä cɛ lar i̱ jɛn ca ti kɔ̱ŋ ti thil ca ka mat kɛ thi̱n. Kɔnɔ. Anɛy diaal a lɛp tiɛtkɛ. Kɔ lɛp ɛmɛ jɛ la riɛk wi̱c raan. La wi̱i̱ tëëkɛ riɛk. Kiɛ tëë nɛy lo̱ŋ nyin ku, kiɛ tëë nɛy gak kɛ ji̱, ki ca ji̱ nyier kɛn ŋu. Thil ram mi la nyier kɛ ba. Thil ram mi nyiɛɛr kɛ baaŋ, kä thil ram mi luk kɛ baaŋ. Mi ken lɛpdu nɛmɛ, ɛ ken ɛ ka̱c, ɛ ken ɛ ka̱c, ɛ ken ɛ ka̱c. Ci riɛk dee mɛ jek. Ɛ jɛn ɛ canɛ kulɛ liŋ ni ɣä nuɔ̱ɔ̱ri mi ji̱ kä riɛk. Te thok bi thi̱n. Thilɛ mi di̱r riɛk mi di̱r mi jiäk kiɛ ti mi jiäk dee mi ben kɛ ji̱ a thilɛ thok bi thi̱n. Kɔ ŋäc ŋɔaani mɛ ca lat ɛ ŋäc maar kɛ ɣɔw. Ti maar kɛ ɣɔw. Maar kɛ ɣɔw lɛ ŋu? Ɛ ɣöö ram mi nhɔk ni nyin. Ciɛŋä te ti̱i̱ ti bɛc bɛ̈ɛ̈c kɛn warɛ bɛ thil mi luthɛ. Thilɛ mi luthɛ kä ti diaal ɛ ti̱i̱ thilɛ mi luthi. Ji̱n aŋu nɔ ji̱n maari kɛ ɣɔw kɛ ɣöö thilɛ mi päli kä ti diaal. Tin bɛc bɛ̈ɛ̈c tin jiäk diaal tin no̱o̱ŋ ɛ dueer tin te ti thilɛ mi päli. A ji̱n ram ɔ ji̱n wat i̱ ji̱n wat ɣɔaa a ji̱n maari kɛ ɣɔw. Kä mi ci ku maar ɣɔw. A ji̱n wat ɣɔaa. Kɛ ɣɔw a jɛn te kɔn thi̱n. Nyin kɛ diaal bɛc bɛ̈ɛ̈c ɛ ti thil mi luth thi̱n. Bi kulɛ tëëdi bi la gua̱n tɛɛr kɔn. Ɛ Kuoth puɔ̱nydɛ. Ji̱ ram mi ŋäc Kuoth. Cär ciaŋdu kɛ lɛŋu. Ciaŋdu tɛ different. Kɛ ɣöö ram mi ŋäc Kuoth tɛ ti la pälɛ. Tɛ ti la pälɛ, tɛ ti la pälɛ, tɛ ti la guic ɛ ɣöö nɛmɛ cä rɔɔdɛ lot. Tɛ ti la guic ɛ ɣöö nɛmɛ cä dee cop thi̱n, tɛ ti ciek rɔ lot. Nɛmɛ ɛ duer, nɛmɛ cä gɔaa, nɛmɛ ci Kuoth ɛ dee nhɔk, nɛmɛ bä mäni naath, ci kɛ liɛŋdɛ dee nhɔk, nɛmɛ kɛ kui̱ Kuɔth, ciɛn ɛ dee la̱t. Tɛ diaal ɛ tɔ̱, ram mi ŋäc Kuoth, tui̱ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi la ŋɔaani, lɛ ka pälɛ kɛ jɛ. Ɛn ram mi kui̱ Kuoth kɛɛliw, thilɛ mercy. Thilɛ pälikä, thilɛ cärä tɔ̱, thilɛ kɛ kɛcɛ. Lɛri kɛ mi cɔal iŋiny, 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 thilɛ mi la luth. Ɛ jɛn ɣöö mi dee raan dual kɛ Kuoth. Mi duali kɛ Kuoth. Tiɛni kɛ gua̱a̱th tɔt. Mi la mi jiääk mi di la̱t la päli jɛ. Cuŋ mi jiääk mi di la̱t la ŋɔa bi wä ca̱r thi̱n bi ɛ päl. Kɛ duali kɛ Kuoth. Ram mi ci dual kɛ Kuoth, derɛ mi jiääk kulɛ wä päli. Kiɛ derɛ ca̱r di kɛ ɣöö nɛnɛ inɛ mɛ mi wacɛ wä la̱t. Kɛ ɣöö thilɛ Kuoth mi lɛl dual kɛ jɛ lo̱k Kuoth. Kɛ ɣöö tɔm tam la kɔn dual kɛ ɣöö lo̱k Kuoth nɛmɛ mi wä Kuoth mi wacɛ wä la̱t bä tekɛ duer. Kiɛ cɛ bi gɔaa kɛ bɛ nyi ciɛɛn yar kiɛ whatever. Lakin mi ci Kuoth luth. Di̱t ŋu kulɛ luɔth, ŋu dee kulɛ dual yi. Di̱t dual lɛ ŋu. Kɔnɔ. Wanɛ ɣöö bi rɔ thiec kɛ ɣöö bi tekɛ kɛ maar kɛ Kuoth. Maar yɛn ɛ Kuoth tëë ti ŋuan ti kuɔ ji̱ ja̱a̱. Di ri ciaŋ tëëkɛ nɛmɛ di ri ɛ luäŋ. Ciaŋ tëëkɛ nɛmɛ ɛ bɛcɛ. Kä di luaŋ ɛ jɛ. Luaŋ ɛ kɛ cieŋ ti tëë mi com ji̱. Mi tëë mi lɛl la a tëë nɛmɛ cɛ rɛ kɛ Baibol ɛmɛ jɛ nɛmɛ mi la cual ɛ cum ɛ cum. Mi Baibol ɛmɛ la kuëën jɛ tëë ti la jiäk rɔɔdu dhaatu ni ji̱n kä rɔɔdu bi rɔɔdu lɛ jakä ja dee lɔcdu wä piny. Dee lɔcdu derɛ kac. Di duɔ̱ɔ̱r päl. Di riɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ɛŋu bi tuɔɔkɔ kä ŋu ci bi tuɔɔkɔ kä ŋu dee la̱tdɔ ɛŋu mi ciɛn dee la̱t. Kä Kuoth ɛŋu mi la̱tdɛ. Mi thilɛ ɣä ji̱ ɣän tɔ̱tɔ̱ di kulɛ wä di ŋu kulɛ luäŋ ɛ lätni rɛy naath ɛn kiɛ di na kulɛ lätdi kɛ di kiɛ di kulɛ mär wä nhiam mi di rɛy tëëkɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ Kuoth gɔaa. Kuoth gɔaa kä ti nyin ŋuan. Lakin cɛ wä luth guur kɛnɛ muɔɔr kɛ wä ba ji̱ poth bi tëkdu jäny wi̱i̱ muɔɔr kɛnɛ wä bi tëkdu wä jäny nhial. Ani canɛ jɛ liŋ. Kɛnɛ wä bi tëkdu wä jäny nhial. Yɛn nɛy diaal. Yɛn a jɛ ruac ɛmɛ. Kɛnɛ wä nɛnɛ i̱ bi tëkdu wä jäny nhial. Cɛ wä bi tëkdu jäny wi̱i̱ muɔɔr wanɛ mɛ. Yes, guur kɛnɛ muɔɔr bäth. Ala guur kɛnɛ muɔɔr kɛnɛ di dit diaal. Cu bi wä dɔŋ a guur kɛnɛ muɔɔr in daap ji̱ kɛn daal ɛ wä kärɔɔdiɛn kɛ guur diaal kɛnɛ muɔɔr diaal ti dit. Ko̱ŋ wa yɛ wä poth ram mi ca poth puɔth. Ɛn puɔth ko yilɛ no̱ŋ dee di. Puɔth a no̱ŋ ji̱ di ti ŋuan. Kä puɔth a go̱o̱r jɛ kɛ tet. Puɔth ɛ wä ba yi puɔth jɛn lät yɛ ɛ ji̱n. Ɛ wä ba yi puɔth lät ɛ ji̱n. Ca ji̱ a pa̱r kɛ puɔth baaŋ. Ɛn ɣöö ji̱n ɛ walɛ ba yi puɔth, ikɛ bi ba yi puɔth mi gɔaa, kiɛ ba yi puɔth tieŋ mi gɔaa, kiɛ ba yi puɔth mi bi jäk, kiɛ ba yi puɔth cuɛɛk, ba yi puɔth ɣɔk, ba yi puɔth ria̱ŋ, ba yi puɔth te diaal lɛ ka puɔth kɛ naath. Ŋäc kɔn kɛ kiɛ mi kui̱ kɔn kɛ ɛ ka puɔth kɛ ji̱ naath mi cɔal i̱ puɔth. Bɛ wä kui̱ny duɔ̱ɔ̱r. Ɛŋu bi wä kuany? La kɛn a lar kɛn wä rɛ mɛ dan mi tëëk mi gɔaa mi ilɛ kɛ ram mi di̱i̱t bɛ jiö ma mi ɛ wut. Ɛn thil mi ba lar ji̱. Thil mi ba lar ji̱ duun wä bi rɔ wä kui̱ny duɔ̱ɔ̱r. Ɛn mɛ bi wä kuany ɛ ŋi̱i̱cɛ ɛ leŋu cɛ ji̱ ka̱m ti diaal. Cɛ ji̱ ka̱m ti diaal. Cɛ ji̱ jiö wer bi duɔ̱ɔ̱r ɛn duɔ̱ɔ̱r bi wä jek bi rɔ wä kui̱ny duɔ̱ɔ̱r. Inɔ kä män bä cieŋ mi di̱i̱t. Bɛ ji̱ jiök bi rɔ wä jiök duɔ̱ɔ̱r. Ɛn a wä a puɔth ɔmɔ ci a puɔth mi thiak. Puɔth jiök ni ji̱ bi rɔ wä kueny duɔ̱ɔ̱r nhiam bi duɔ̱ɔ̱r wä jek. A puɔth mi ci thiak. Ti ti ŋuani la wa jek thi̱n ti kui̱ci kɛ wä kɛ dɔ̱diɛ. Kä lɛ ŋun amɔ a lät kä mi gɔaa, a lät kä mi gɔaa namɔ. Kä mi ci mi jiɛk lat la ja̱ jiök kɛ di. La ja̱ jiök kɛ thil mi jek rɛy tëëkädu. Ba jiök thil mi jek rɛy tëëkädu. Mi ca jiök inɔnɔ ŋuci tuɔɔk. Ca ji̱ lam. Ca ji̱ lam, lam, lam. Ɛ lam ɛnɔ mɔ mi ca ji̱ jiök thil mi bi jek rɛy tëëkädu kɛɛliw. Ca ji̱ lam. Kɔnɔ. Ala Baibol an a walɛ, ɛ mi cɔal ɛ guk lɛp. Ɛ guk lɛp. A guk lɛp. Banɛ yɛ mi tɔt nyɔk a jäk bä kä jɛn jiɛ mi̱th ciök kä 4. Kä bäth ɛ kɛɛliɛn bä. Cɛ wä mäth kɔɔw. Cɛ wä mäth kɔɔw. Mäth ɣɔaa a pay a lat ɛn täämɛ. Cɛ wä mäth kɔɔw. Mi raan ɛ jiɛ mi̱th ciök kä 3. Nɛmɛ ɛ täämɛ ɛ jɛn jiɛ mi̱th ciök kä 4. Cɛ wä mäth kɔɔw. Ɛŋu mi no̱o̱ŋ ko̱ri? Kä ɛŋu mi no̱o̱ŋ gagaakni kamnikun? Ɛŋu mi no̱o̱ŋ ko̱ri? Kä ɛŋu mi no̱o̱ŋ gagaakni kamnikun? Cikɛ di lo̱cnikun kɛ ŋɔaani ti nyiey rɛydun. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ ŋɔaani kä ciakɛ jek, ciakɛ jek kɛ ɣöö thieckɛ kɛ duer. Kä mi ciakɛ dee jek bia cu gaak. Jɛn ɛŋu mi no̱o̱ŋ ko̱ri kɛnɛ gagaakni kamni nath? Mi no̱o̱ŋ ko̱ri kɛnɛ gagaakni kamni nath. Ɛ di lo̱cni nath kɛ ŋɔaani rɔal rɛydiɛn. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ ŋɔak cakɛ jek ɛ naath kɛ ɣöö thiecɛ kɛ duer. Mi ca jek kɛ ɣöö thiecɛ kɛ duer. Kä mi cakɛ dee jek bi na yuk gaak. Yɔ cia duɔl cu jek bia yuk gaak. Ciɛ kä mëë thiec kɛ South Sudan kɛ run diaal. South Sudan mëë thiec kɛ jɛ kɛ run diaal kä Kuoth. Mëë dee naath ci na cuc dɔɔr ni kä Nyanya 1, Nyanya 2. Cu na ben thiec thiec kɛ Kuoth ni ciaŋ mëë dee na kɛ i̱ täŋ la ni na kɛ pal. Kuoth luɔ̱ŋ nɛy, Kuoth luɔ̱ŋ nɛy, gua̱nh diaal, ci i̱ täŋ rɔ, wi̱i̱ diaal, ji̱ nuun diaal ni pal ikɛ. Kuoth luɔ̱ŋ nɛy, käm ni nɛy wecda, Kuoth käm ni nɛy wecda, käm ni nɛy wecda.